anggur untuk Vira. Kalau saya bangku anggur, tapi itu ada itu kecap panas yang jeruk asin. Aku masih sakit nih. Aku bawa batu-batu. Pada saya tadi malam saya batu-batu muntah dan bersehat. Tapi saya ke dokter. Tapi saya sembuh. Beda salah. Jadi saya sembuh kalau minum obat jeruk. Minum ya. Ya tunggu. Oke. Coba sini lihat. Gimana rasanya? Asin enak. Enak? Coba lagi ya. Biar cepat sembuh ya, Nak. Dadah. Pau. Lagi ya. Dadah.